Pagi ini saya akan memperlihatkan kompos yang benar-benar banyak ya di sini. Ini kompos nanti untuk makanan cacing atau untuk tanaman ya, tanaman jagung atau tanaman yang lain, sayur, cabai, terong gitu. Kali ini saya akan memperlihatkan kompos di semua lahan. Ini lahan ini semuanya udah disebar kompos ini ya. Ini sampai ketebalannya itu tebal banget di sana tuh. Sampai sekitar 30 sentian ada kompos sampai ujung sana. Jadi nanti akan kita traktor semua. Sudah di traktor kita perbaiki lahan yang rusak-rusak, dirapihkan. Nah, sudah dirapihkan nanti kita tanamin jagung juga yang sebelah sini.